So viewers, apni khan thumbnail te sa nishina aru title te sa nishina, future political status etu la opor te kotha kuribo. Manu khan kunba comments te, public khan kunba comments te hudi thakishe, "Sir, Nagaland la political scenario tu keneka change hobo na, etu one side government thakibo, oppositionless government thakibo," ena koi thakishe. To eta moi currently moi ekta study kurishe, political status la olop study kurina saishile, NDPP, BJP khan tu eta bi tahan kiba ase, alliance ase na. To etu la hisab te jaishe koile tu tahan future te NDPP BJP alliance strong hoile tu sure ase NDPP BJP alliance khan hi tahan rule kuribo. Hoile bi by chance NDPP aru BJP khan la statement khan, tahan la commitment khan, aru tahan la views and opinion khan match na hoile NDPP alag hoi jabo, BJP alag hoi jabo. Etu tu pakka sure ase. Etu tu confine ase, aro etu tu tahan by chance ekelogte kam na kurile, etu tu pakka tahan alag alag hobo. Hoile tahan ekelogte mili na kam kurile, etu Nagaland la development bi ahibo, aro tahan ekelogte mili na kam kurile, etu tahan la political status tu bishi strong hobo, aro tahan ekta party tu tahan ekta strong party hobo. In the meantime, Congress saishe koile tu National Pradesh Congress Committee, tahan eta MP election te jitishe, eta tahan aro more hard work kuribo lage. Etu MLA election, Member of Legislative Assembly election ahibole ase Nagaland te, aro kunba 1-2 sal pichete ahibole ase sure. To etu time te candidate khan bishi alag alag constituency para candidate ulabo lage, aro ulai kena hard work bishi kuribo lage, aro door to door activities khan, door to door jai na manu khan ke campaigning kuri na bujabo lage, aro notun notun tahan bi, ki koi, statement khan aro tahan notun notun strategy use kuribo lage jitibo karne. Political status strong kuribo karne Congress khan bi new new strategy use kurile bishi bhal hobo. Aro tahan corruption la kotha kurile, aro etu Naga solution, eta tu Naga solution la kotha bi na koa hoise. Hoile bi election la time te ahile sob political party tu Naga solution la kotha koa shuru hoi jabo. Eta ekta political party bi chupchap ase, Naga solution la kotha bi na koi. Peace talk bi ja ase na nai, etu bi na jane. To etu moi kobo mon jai ase. Aro alag party khan, kunba khan party, regional party khan like RPP khan ase, aro NPP bi ase, NPP la candidate khan bi ulaise ULB te. To etu means to NPP khan bi Nagaland te aro future te tahan election khilibole ase sure. Aro RPP bi tahan bi khilibole ase, etu tu pakka ase, sure ase. To eneka aro BJP tu, eta tu BJP central te aro PM Modi la supervision te thakibole ase. Hoile bi opposition tu, strong opposition tu Congress ase aro Rahul Gandhi. To etu means to tahan duijon ke sai na, PM Modi ke aro Rahul Gandhi ke sai na, Nagaland la political manu khan tu, Nagaland te political manu khan tu, tahan bi inspire hoi kena, tahan bi ekta notun strategy ulabo paribo. Etu moi apni khan ke kobo mon jai ase. Aro specific Nagaland la saishe koile tu industry development, infrastructure, road and aro railway department, etu khan bi improve hobole bishi important ase. Apni khan bi comment section te janai dibi. Apni khan public khan ke moi request kuribo mon ase, kuntu development first ahile bhal hobo, etu apni khan janai dibi. Roadway development na, infrastructure development na, health and industry, healthcare industry na, education sector na, apni khan railway lage, railway project khan full lage. Kile mane alag state khan te saile tu sob jaga te railway station ase. Ami khan la Nagaland te railway khali ekta station hi ase, etu bi Dimapur. Tuensang jabo koile bi railway station nai, railway track nai, aro rasta nai, train la rasta nai. Kile mane etu tahan para study kora la hisab te etu Nagaland tu ekta hilly area ase koise, aro mountainous area ase, etu karne tahan digdar pai etu project banabo karne. Etu ekta ase, hoile kiman hilly area hoile bi try tu kuribo lage development ahibo karne.